El bebé koala. Este mamífero australiano es muy reconocible por su aspecto regordete, sus grandes orejas y una apariencia tan adorable como la de un peluche. Sus características físicas hacen que este animal esté considerado como uno de los más bellos y encantadores que existen. Estos peludos adorables pueden tener máximo una cría por año, lo que hace que sean vulnerables en su conservación. Son marsupiales, como los canguros, por lo que tienen una bolsa llamada marsupio, donde protegen a sus bebés hasta que son lo suficientemente grandes para salir fuera. Mientras tanto, asomarán la cabecita para ir descubriendo qué les depara el exterior. Su embarazo dura tan solo 35 días. Nacen sin estar desarrollados por completo, por lo que pasan hasta 6 meses en la bolsa de su madre hasta completar su desarrollo. Cuando son un poco más mayores, se suben a la espalda de su madre y allí viajan muy cómodos. Son muy juguetones y cariñosos. Aunque también son perezosos y pasan gran parte del tiempo comiendo eucalipto y durmiendo. ¿Sabes qué sonido hace un koala?